Awle, hla thar le ei hung kir nawk ta a. In loving memory of Zosangkim. Nunrawng taka Meitei han an thatna hla an hung suok a. A mawi hle dinga khawm hang ngai ta, a hre taphawt le, a hi chanchin lo hre taphawt chun lungril nat loa lo um chu mi mak hle chu ning a tih. Chuong a ni lei chun, Pi Zosangkim hi a thina nunrawng taka inthawk chun hla an hung phuok suok ta a. Chu chu ei lo ngaithlakin ei lo react ding a ni a. Beisei a phak dim naw le, iengtin am a um ding ti khawm ka la hriet chuong naw a, kei khawm hi lo hang react rei ta. Tu el khawmin mi lo ngaihlu pek a. Ei video hung react hai hi mi lo ngaihlu pek a, mi lo en pek hram hram hlak ding cheuin ei hung ngen cheu a, ieng po khawm ni sien la, hun a lak sawt nawna dingin a hla hang lut nghal ei tih. Ka beisei a chu, Hmar hla, Hmarin an hung sak kha ka ring deu a, nisienlakhawm a mawi a. Amiruokchu, pakhat ka lungril a kuoi naw ka ti chu, a rawl hi a la naupang a. Iemani ang tin, eini Hmar hla sak thiem Pu Lalbiklien, a hla hung phuok Chalrang ho ti khanghai dam kha a ngaithlak an hawi a. Chun B. Lalsanglien ti haiin ieng ang fam zun ngai hla le, iemani ti, lusun memory an hung thaw, in loving memory hla an hung siem hai hi an hung sak hin a mawiin ngaino a bei em em hlak a. Hi taka hin, chitein ka lung a kuoi naw. Chuonga nal, a hla thu chu a nal naw ka ti, ka va sawiselna ni lovin, in hriet thiem dan ding chun a rawl hi ngaino a bei naw a maw, ngaino bei deu hi ei um hlak a ni chu. Kei khawm hi ngaino a bei naw, ka rawl a mawi naw a, ṭawngkam khawm ei thiem naw a. Baka chun hi taka hin, a hla saktu hi a la naupang khawp el a. Ieng po khawm ni sien la, a hla thu a mawi a, a bula inthokin lo hei en nawk ei ta. A rawl a ngaino a lo bei rak naw khawmin a hla thu a khan le ama Pi Zosangkim ei ngaihlutna inentirna dinga khan lo hei en hram hram dingin ei hung ngen bawk a nih. From the beginning, let's go. Part entu Lalramliana Chhangte video siem sa hi ko. Video editing. Oh, Mizo-in an hung sak a, ka beisei naw le ka ring naw ang takin Hmar hla khan an hung sak ka ring a chu. Nisienlakhawm a thu a hre chiengtuhai vawng ei ni a, a hla thu a inthawk khawm khan hriet thei nak mani. An sakruonghai an hlip a, maw, puonin an zel khum a, an rawh a. A ngai po po kha hla in a hmun thu chu a ngai khawtlak khawm an hawi a. Amiruokchu naupang rawl ei ti diem maw, a rawl kha a la te nau deu le khan editing kha a tam a. Nisienlakhawm a hla thu ei hang ngaithlak chit chit chun le Pi Zosangkima thina ei hang ngaituo bel, ei hang ngai bel sa chun lungril khawm a tawk a, a hla thu khawm a mawi a nih. Ieng po khawm nisienla ka video mi lo en pek hlaktuhai po po chunga lawmthu kan hril a, mi lo subscribe pek dingin ei hung ngen a nih. In rengin hun hmangin hawi ro le.